YouTube account nei nai lo, Gmail account nei nai lo peuhmahte in ah YouTube account bangci hon ding ci, bangci hon ding hiam cih leh Gmail pai masa, Gmail account hong masa hamtang zaw leng senpi zaw ding hi. Gmail account hong masa ding ci-in ah na neih nai kei leh create an account a pai ding. Tua panin ah na first name, na min masa, na min nunung at in. Ka thet nadingin ken Penglam ci ding hi. Tua panin ah penglam@gmail.com kilak hi na hih manin ah Penglam404 cih la ding. Tua panin ah password ding pen nang deih khat bawl in. Tua panin ah na date of birth. Na date of birth pen hi thei leh a man hi leh zong kingah, man ta kei leh zong kingah. Tua panin ah numei pasal maw na hi, tua panin ah phone number. Phone number na neih kei phamawh lo. Tua panin ah email na neih khat at in, tua na neih kei zong kingah lel ding hi. Panin ah hih tengah nang mihing mah hi teh cih na letkhan nadingin ah hih tengah lai hong piak uh at in. Tua panin ah na omna mun gam, Kawlgam na hih leh Kawlgam, Europe na hih leh Europe gam a min, gam min. Tua panin ah I agree ci-in pan next. Tua panin ah nang i profile photo na deih leh photo khat kuang in. Photo pen, lim pen nang i computer pan zong kitel thei ding. Nang deih bang khat tel in. Tua pan next. Pan continue Gmail ah pai in. Hih continue Gmail ah na pai phial zongin ah, ahih kei leh tun nang YouTube nei lo na hih ciangin ah, hih na Gmail na hon kawm mah in ah YouTube ah pai in. Tun YouTube ah kong, YouTube na hon ciangin ah sign in hong lak ding. Sign in na hih ciangin ah YouTube pai a sign in ah na password lut in. Tua pan na sign in khit teh nang i omna na phone number hong ngen ding a, na email hong pia ding hi. Ahi zongin ah na neih kei save and continue lel in. Tua panin ah welcome to YouTube cih mu ding hi teh. Tua pan next. Tua panin ah cancel lecin zong kingah. Tua pan nang i lim kei cin i maw, hih tengah na taklam panga mek lecin my channel mu ding hi teh. Nang i YouTube setting zong om ding hi teh. My channel, video manager, subscription, YouTube setting. My channel a pai masa in la, tua panin ah create your YouTube channel ci ding, ci mu ding cin ah, tua pan okay, I'm ready to continue mek in. Tua panin ah na channel setting nang deih bangin hi in. Tengah nang i channel lim ding na deih leh choose file mek in la, na computer pan lim khat la in la, tua ci bawl nai kei leh na channel color na tel nop leh hiah nang deih bangin dena dan in ah tel in, tua pan accept, tua pan done editing. Info and setting na khel nop leh hih tengah edit thei lai hi teh. Tua pan tabs bangteng koih ding cih nang deih bangin ah na kisin kawikawi in. Leh na upload nop leh upload ah mek in la, panin ah select upload files mek lecin na computer panin ah bang video tel ding, nang i folder, nang i file na koihna panin ah tel in la, tua panin ah upload mek in. Tua pan open in ah minute 15 sangin ah a sau zaw na upload nop leh na phone number pia ding cin ah, tua na phone number panin, na phone number na piak khit ciangin ah verify nadingin ah text message khat na phone ang khak ding hi. Tua panin ah tua na phone tawh verify ding hi teh. Tua hi leh na video pen bangtan vei sawt ta leh upload thei ding hi teh. Lungdam.